Panie Przewodniczący, kierowcy w Calais, również polscy kierowcy, padają ofiarą przemocy, agresji. My tym ludziom mamy obowiązek zapewnić bezpieczny powrót do domu, bezpieczeństwo. Ich rodzinom musimy zapewnić, również i ich firmom, dochody, które im się po prostu należą, które są im potrzebne do życia. Natomiast co my mamy zrobić jako Unia Europejska? Przede wszystkim nie przeszkadzać państwom, które chronią nas przed nielegalną imigracją. Przecież to tutaj na tej sali wczoraj słyszeliśmy i one się powtarzały dzisiaj znowu parokrotnie ataki na Węgry za to, że Węgry nie tylko bronią swoich granic, ale również bronią granic Unii Europejskiej. Tutaj padła taka wypowiedź, że Calais to jest Europa. Tak, to jest obraz Europy, ale nie dzisiejszej, tej, która idzie. Jeżeli my naprawdę nie zmienimy polityki imigracyjnej i również jeżeli nie zmienimy władz Unii Europejskiej, które odpowiadają za ten kryzys, to będziemy mieli 10, 20 i 50 takich miejsc, a nie jedno Calais. Dziękuję bardzo. Благодаря, господин председател. Уважаема госпожо комисар, уважаеми колеги! Условията за живот в лагера край Кале са неприемливи и нечовешки. Ситуацията е равносилна на хуманитарна катастрофа.